An Coigreach le Iain Mac a' Ghobhainn. Cha robh an fhìor ri fhaicinn ach aon taigh air a' bhòidhich. Dìreach mar, chaisg e smuain. Cha robh e idir dìreach mar chleachd e a bhith, b' fhada bha e uaithe. Chan eil nì air an talamh nach atharraich co-dhiù an inntinn an fhir-choimhid, agus shaoil e gun robh an taigh na bu lugha na an dealbh a ghiùlan e na inntinn, agus an dòigh àraich na b' fhaide air falbh, mar gum biodh e ann an àir leis fhèin. Air dha tighinn na bu dlùithe, chunnaic e cuideachd gun robh post no dhà nan laighe air an talamh, agus smaoinich e, a ghaoth. Bha an lios bheag air a leigeil bàs, is dh'aithnicheadh duine nach deach an doras a pheantadh o chionn iomadh bliadhna. B' e dath grànda donn a bh' air, 's e air briseadh an siud 's an seo. Cha robh fiù aon chearc ri faicinn. Airson caora cha bhiodh sùil ri sin, oir cha robh caoraich aca. Bha am feur timcheall an taighe fann agus tioram. Chanadh tu gun robh tinneas air choreigin air tuiteam air an àite, a' losgadh air falbh gach nì beò a bha faisg air. Bha an talamh a' deòl an t-solais mu dheireadh às an adhar. Dh'fhairich e fallas air a làmhan 's leig e sìos am bogsa a bha na làimh dheis. Mhothaich e airson a' chiad uair mar bha anail a' tighinn 's a' falbh 's cho tioram 's a bha a theanga. Anns a' mhionaid sin, theab e tilleadh 's an saoghal farsaing a thoirt air. Cha robh e dha fhèin fhèin aig an taigh. Cha robh an talamh ceart dàimheil fo chasan. Bha cuimhne aige air an latha a ruitheadh e a-steach dhan taigh ud gun smaoineachadh. Ach a' toirt sùil air a-nis, 's ann bha e mar am bogsa a bha e a' giùlan. Mu dheireadh ghnog e air an doras. Nach iongantach nach do sgrìobh i, ars esan ris fhèin. Chuimhnich e a-rithist nach robh e air facal fhaighinn bhuaipe o chionn dà bhliadhna. Stad a smuain gu grad. Dè bu choireach gun do ghnog mi, ars esan ris fhèin, mar gum b' ann an tadhal choigreach a bhithinn. Ach dìreach air dha a bhith a' dol a dh'fhosgladh an dorais, chuala e ceum slaodach a' tighinn thuige. Rinn e fiodh dìosgail 's chunnaic e mu choinneamh seann chailleach timcheall air 70. Cò sibh? ars ise. Nach i bha aost. Bha an aonaranachd air a h-aodann a' cruthachadh mar nach gabhadh na cnàmhan gluasad. Bha seann mheanbhag dhubh air a ceann, 's bha stocainnean a' tuiteam mu casan. Fhad 's a bha i a' còmhradh ris, bha i a' sealltainn tarsainn air a gualainn mar gum biodh i a' toirt an aire do rudeigin eile. 'S mise Ruairidh, ars esan. A bheil fhios carson a dh'inns e a' bhreug? Ruairidh, ars ise, 's thàinig a sùilean suas gu aghaidh. Ruairidh, ars esan. Ruairidh, ciamar a chanadh e? Ruairidh Stiùbhart. Cha robh i a' tuigsinn dè bha e ag ràdh. Dh'aithnicheadh tu gun robh i a' smaoineachadh, am bu chòir fios a bhith agam cò tha seo? Cha bhiodh mòran ga tadhal, bha sin soilleir. Nach e e fhèin a dh'atharraich nuair nach aithnicheadh i e. Ach carson a dh'inns e a' bhreug? Gabhaibh mo leisgeul, ars ise, ach tha mi air a thighinn à Canada, ars esan. 'S dh'aithnich mi ur mac. Thàinig mi a shealltainn oirbh airson, bho bhreug gu breug, an e cionta a bh' air? Tha mi às an ath bhaile, dh'aithnicheadh mo mhàthair sibh. Bha i a' feuchainn ri cothachadh ri seo. Ruairidh Stiùbhart, ars ise, thigibh a-steach, thigibh a-steach, is dh'fhosgail i an doras. Lean e i a-steach. Bha an taigh glè dhorch. Cha mhòr nach do thuit e air a' chiste a bha làimh ris an doras. Ach mhothaich e nach robh an dorchadas a' cur maill sam bith oirrese. Chan eil i air tuiteam bhuaithe cho mòr 's a bha dùil agam. Anns an dorchadas las i lampa. Dh'èirich an seòmar à dorchadas. Cha robh nì air atharrachadh. Bha leabaidh anns an oisean mar a b' àbhaist 's bha sgàthan mòr farsaing air a' bhalla. Chunnaic e nach robh fiù prìne no cìr faisg air an sgàthan, 's chuir seo iongantas air. Bha am preas ann cuideachd le soithichean a' streap gu mullach an taighe. Cha robh an teine air a chur thuige. Nì mi balgam tì dhuibh, ars ise. Tha mi duilich nach eil teine air. Tha mi a' creidsinn gu bheil an taigh bun-os-cionn. Dh'fhàg i an seòmar ag ràdh, Tha mi a' dol a dh'iarraidh dhà no trì fhadain. Bu mhath a dh'aithnicheadh e an dearbh sheòmar. An ceann greis thàinig i a-steach le ultach fhadain. Lasaidh mi fhìn an teine dhuibh, ars esan. Nam biodh sibh cho math, fhreagair ise. Thug e an ultach bhuaipe. Chan urrainn dhomh a bhith a' cur an teine air, ars ise, ach glè ainneamh. Chan àbhaist teine a bhith agam tron t-samhradh idir, ach feumaidh mi e tron gheamhradh. Chan eil fhios agam an tug sibh an aire ach tha mi dall. Thuit dhà no trì fhadain às a làmhan. Dall? Seadh, ars ise. Tha e glè dhuilich aig amannan. Tha mi a' creidsinn gum bi Alasdair den làn bheachd gun do chaill mi cuimhne is seach nach robh mi a' sgrìobhadh. Dh'fhàg sibh gu math e. Dh'fhàg, ars esan, glè mhath. Eil dùil aige tilleadh idir? ars ise. Chunnaic e a hòrdagan a' bualadh air a' chathair aon an dèidh aon. Ach ma tha e toilichte, sin a h-uile nì. Na innseadh dha mu mo dheidhinn-sa idir. Eil maidean agaibh airson an teine? Tha iad anns a' bhogsa sin. An fhuair sibh iad? Bhris e maide le cruaidh bhriseadh. Chan eil fhios aige gu bheil mi dall idir. Chan eil ach dà bhliadhna o chaidh mi mar seo ach bidh e a' cur airgead thugam a h-uile mìos. Esan nach do chuir sgillinn thuice airson 15 bliadhna. Tha 15 bliadhna o dh'fhalbh e, ars ise. Bha athair beò aig an àm sin ach bhàsaich e o chionn 13 bliadhna. Cha robh againn ach Alasdair. Dh'fhalbh e oirnn ann an soitheach nuair a bha e 17 bliadhna. Càit na choinnich sibhse ris? Bha sinn aig an aon obair. Fear a bha dìomhain o chionn cha mhòr dà bhliadhna. Chan eil dìth air. Chan eil. Cha tuirt i an còrr airson greiseag. Am bi feadhainn a' tighinn a shealltainn oirbh? Bidh, ars ise, bidh. Bidh Catrìona, 's bean Iain, is bidh, ars ise, gu leòr. Bhris e maide eile. Tha cuimhne agam fhathast, ars ise, an oidhche a thàinig iad a dh'innse dhuinn gun robh Alasdair air falbh. Thuit mi a dhol às mo thòinisg. Bha mi air mo leabaidh airson trì seachdainean. Cha do thuig mi ceart gun do dh'fhalbh e gu fada an dèidh sin. Dè thug air falbh e? Ò, cò aige tha fios. Bha mi a' smaoineachadh gur e, ach cò aige tha fios. Tha iomadh smuain an inntinn balaich. B' e seòladair a bha na athair fad a bheatha, 's thuirt e nach fhosgladh e an doras dha fhad 's a bhiodh e beò. Bha sin àraid, nach robh? Ach 's math dh'fhaodte gum feumadh e falbh. Eil obair ghlan aige an sin? Tha, fhreagair e. Cha robh dùil agam gun soirbhicheadh leis cho math, ars ise. 'S iomadh uair a bha eagal orm air a shon. Bha e cho luaisgeanach. Tha cuimhne agam, ars ise, 's mi anns a' bhaile mhòr aon uair. Chunnaic e each-fiodh ann an uinneag bùth 's thòisich e ga iarraidh. Rànail! Cha chuala tu leithid. 'S a' breabadh a chasan air an rathad. Ach fhuair e e mu dheireadh. Cha b' ann uamsa na bu mhotha, ach bho fhear a bha a' dol seachad air an t-sràid. Cheannaich e dha e. Smaoinich thusa, ò, bha e droch-nàdarrach. Ach uaireannan eile cha leaghadh an t-ìm na bheul. Bidh mi a' cuimhneachadh air na nithean sin glè thric. Bu chaomh leam gun sgrìobhadh e. Dh'fhaodainn a ràdh gun do ghortaich mi m' òrdag, 's gur e sin bu choireach nach robh mi a' sgrìobhadh. Ach dh'fheumadh cuideigin eile litir a leughadh dhomh. Bha an teine a-nis a' gabhail. Ma dh'innseas sibh càit a bheil an coire, nì mi fhìn an tì, ars esan. Nach sibh a tha coibhneil? Tha e air cùl a' bhalla. Cha do leig mi dhaibh an solas ùr a chur a-steach, 's feumaidh sibh an aire a thoirt oirbh fhèin. Tha mise ro aost tuilleadh airson a bhith ag ionnsachadh mu sholas ùr 's na gnothaichean sin. Chleachd Alasdair a bhith a' dèanamh tì cuideachd, ach tha mi a' creidsinn nach bi agaibh ach cofaidh ann an Canada. Fhuair e na copannan, an aon fheadhainn, geal is strianag gorm timcheall orra. Chuir e dà chopan air a' bhòrd ri taobh na lampa. Thog e aon aca 's chuir e faisg oirre e, ach thug e air ais e a-rithist nuair a chuimhnich e nach fhaiceadh i e. Lìon an coire 's chuir e na chrochadh air an t-slabhraidh e. Bha an teine a' deàrrsadh a-nis, 's dh'fhairich e e fhèin aig an taigh. Bha a mhàthair na suidhe air cathair àrd ris a' bhòrd 's a làmhan na h-uchd. Smaoinich e mar a bha i gun fhasgadh, a' falbh am measg Alison. Dh'fhàg e fhèin 's thill e gun nì airson a thurais. Luaisgeanach? Ò, abair gun robh e luaisgeanach. Ach carson a dh'fhalbh e? Cha mhòr gun robh cuimhne aige air an adhbhar. An e gun robh a chompanaich a' falbh? An e nach robh aige mu phàrantan? Smaoinich e mar a bhiodh athair a' sadail smugaid, cha mhòr ceithir slat uaithe, 's e na sheasamh aig an doras leis a' phìob ghoirid dhubh na bheul. Smaoinich e mar a theireadh a mhàthair, "Cuimhnich a-nis, na bi fada," 's a' chais a bhiodh am facal a' cur air. Chuimhnich e mar a dh'èigh e ris aon oidhche, 's e air a thighinn fo ghamhas 's an saoghal a' cur car a' mhuiltein tro na speuran, gum bu chòir dha nàire a bhith air a' tighinn dhachaigh mun tìde ud a dh'oidhche. Carson a bha e gun sgur ga shlaodadh sìos às an adhar àrd ud? "Tha an coire a' goil," ars ise. Cha robh e air a chluinntinn. Chuir e trì làn na spàine dhan phoit, 's dhòirt e mùn innte. "Tha cuimhne agam," ars ise, "aon oidhche timcheall air seachdain mus do dh'fhàg e an taigh. Bha e air a thighinn fo ghamhas. Tha mi cinnteach gur e sin bu choireach gun do dh'fhalbh e." Mus do rinn e ach an doras fhosgladh, thòisich mi ag èigheach ris nach robh gnothach aige bhith a-muigh gun tìde ud a dh'oidhche. Bha mi cho sgìth. Bha an dotair air a bhith a-staigh 's air innse dha athair nach biodh e fada beò. Bha deagh fhios aig athair air sin e fhèin, ach làrna-mhàireach is beag a dh'aithnicheadh duine sin air. Bha dòighean mìorbhaileach ann. Chaitheadh e feasgar foghair a' dèanamh fhàinneachan toit às a' phìob do chlann a' bhaile. Chuir e siùcar is bainne dha na cupannan. "Tha mi an dòchas nach e sin a chuir air falbh e," ars ise. Dhòirt e an tì às na cupannan. Chuir e an tì mun cuairt le spàin a fhuair e às a' phreas. Chuir e an cupan na làimh 's thug i deoch às. "'S e cupan math tì a tha seo," ars ise. "Dhèanadh Alasdair cupan math tì cuideachd." "Stiùbhart?" ars ise. "Saoil an tug thu an aithneachadh do mhàthair? Tha i beò fhathast. Nach iongantach nach eil cuimhne agam oirre. Ach chan eil, càit an aithnichinn i? Thàinig Alasdair a-steach aon latha le balach òg 's thuirt e rium, 'Seo,' ars esan, 'Coinneach MacCoinnich. Dh'aithnicheadh athair sibh. Bha e aig an iasgach còmhla ribh.' 'S cha robh leithid a dh'fhear ann. 'S ann a bha e a' tarraing asam. 'S e tè mhath a tha seo. Bidh mi an-còmhnaidh a' gabhail trì làithean na spàine de shiùcar, 's tha i dìreach milis gu leòr. 'S tha sibh ag ràdh gu bheil Alasdair a' soirbheachadh gu math. Dè as coireach nach eil e a' sgrìobhadh? Ach chan eil diofar ann. Chan e soirbheachadh a h-uile nì. Chan e gu dearbh. Tha mise a' fàs aosta tuilleadh 's bhiodh e cho math aig an taigh." Air dha an tì òl dh'èirich i. "Glas an doras mus tèid thu dhan leabaidh, Alasdair, gun fhios nach fhaodadh coigreach eile a thighinn." 'S ann an uair sin a smaoinich e nach do dh'fhaighnich e dhi càit an robh siùcar, no spàin, no bainne, nuair a bha e a' dèanamh na tì. "Tha an tì," ars ise, "cho làidir."